nama saya Andi Rahayu Trinurinsani. Saya mahasiswi keperawatan dari Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Makassar. Iya. Kalau boleh tahu dengan Ibu siapa? Saya Ibu Yuni. Oh, dengan Ibu Yuni ya. Permisi Bu ya, saya akan mengambil waktu tak sedikit, sekitar 10 menit. Boleh gitu? Iya, boleh. Oke, terima kasih Bu. Bagaimana perasaan hari ini Bu? Alhamdulillah baik-baik. Alhamdulillah baik-baik Jiki Ibu Di. Iya. Nah, di sini saya akan melakukan penyuluhan Iya. tentang batuk efektif. Sebelumnya pernah dengar tentang apa itu batuk efektif? Tidak pernah. Baru saya dengar dari kita ini. Oh, baru dengar kini apa dibilang itu batuk efektif. Iya. Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang apa sih itu batuk efektif, terus tujuannya batuk efektif itu apa, manfaatnya batuk efektif itu seperti apa, dan teknik batuk efektif itu seperti bagaimana. Nah, yang pertama yang saya akan jelaskan seperti yang Ibu bisa lihat di poster di sini. Iya. Apa itu batuk efektif? Nah, di sini batuk efektif yaitu metode batuk yang dilakukan secara benar. Nah, kenapa saya katakan itu metode yang benar? Karena ini sangat memudahkan pasien dan itu tidak menguras banyak energi. Nah, selain itu ini juga mengeluarkan sekret atau lendir di jalan nafas pasien sehingga itu lebih enak bernafas pasien. Makanya dilakukan batuk efektif itu sendiri. Nah, tujuan batuk efektif itu seperti apa? Yang pertama itu untuk mengeluarkan dahak atau lendir di saluran nafas. Begitu. Nah, yang kedua tujuannya itu kita melatih pasien agar pasien terbiasa melakukan batuk efektif biar pernafasannya itu lebih lega begitu, tidak sesak pasien begitu Ibu. Nah, yang ketiga yaitu manfaat batuk efektif itu seperti apa? Nah, manfaatnya itu untuk mengeluarkan sekret itu lendir Ibu ya. Nah, untuk mengeluarkan lendir yang menyumbat di saluran pernafasan yang kayak di tenggorokan biasa begitu Ibu toh. Kalau batuk-batuk biasa ada lendir di tenggorokan kita, itu yang mau dikasih keluar. Dengan batuk efektif itu. Iya, betul sekali Ibu. Nah, yang kedua yaitu untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak napas, nah terutama pada pasien yang mengalami jantung. Jadi ini sangat efektif sekali dilakukan pada pasien-pasien sesak atau orang-orang yang sesak Ibu. Kalau misalnya ada keluarga tak batu-batu terus sesak napas ini juga, suruh cepat ini pakai teknik batuk efektif. Kalau ada lendir-lendir begitu betul sekali. Nah, cara melakukannya batuk efektif itu yang pertama Ibu siapkan terlebih dahulu air hangat seperti yang ada sekarang ini yang kita sediakan tadi. Nah, setelah kita minum air hangat, kita lakukan tarik nafas dalam sebanyak 3-4 kali. Nah, contohnya Ibu kita tarik nafas dalam melalui hidung kayak begini. Terus kita hembuskan lewat mulut. Itu pelan-pelan Ibu ya. Itu dilakukan sebanyak 3-4 kali. Nah, bisa kita praktekkan. Ya, kita minum air hangat dulu sebelumnya. Kasih ingat dulu minum air hangat dulu sebelumnya. Terus tarik nafas dalam-dalam sebanyak 3-4 kali. Terus nanti pas ditarik nafas yang terakhir kita tahan 2 detik. Iya, 1, 2 begitu. Iya, kita tahan selama 2 detik. Pas kita tahan langsung kita batuk. Begitu. Nah, ini saya sediakan tisu toh. Kalau kita tahan nih langsung. Iya. Nah, di situ biasa keluar dahaknya itu pasien kalau memang betul-betul ada dahak. Begitu. Nah, coba Ibu bisa praktekkan. Bisa. Iya, coba mereka. Sudah. Iya, minum tisu toh. Terus minum air. Iya, minum air hangat. Setelah itu apa lagi? Batuk. Tarik nafas. Iya, betul. Tarik nafas. Yang pertama. Iya, tarik nafas dalam-dalam. Terus kita hembuskan lewat mulut. Tarik nafas. Iya, ya betul. Tarik nafas kedua lagi Bu. Ya, kita hembuskan lewat mulut lagi. Dan yang terakhir Ibu, tarik nafas yang ketiga kita tahan selama 2 detik. Terus kita batukkan. Kaki ke tisu. Gitu. Nah, iya, bisa Jadi kalau sekali.
seumpamanya ada dahak tak keluar gitu di Ih, situ. jelas. Kalau memang betul-betul ada itu dahak di dalam saluran Dahak. pernapasan tak, pasti keluar ki. Asal minum ki air hangat, supaya merespon ki ini penyerta supaya mengeluarkan lendir begitu. Karena nanti kalau ada ke orang-orang gitu. Kalau ada keluarga tak sakit atau batu-batu, kita ajarkan ki teknik seperti ini. Nah, Iya. jadi apa yang kita ketahui selain teknik batuk efektif ini? Itu manfaatnya teknik batuk, bilang kasih keluar ki dahak tak. Karena kalau ada dahak di dalam bisa sesak. Betul sekali. Pintarnya ibu deh. Nah, di sini saya kasih ki leaflet, nah supaya kita baca-baca di rumah. Pelajaran Iya. yang tak dijelaskan. Iya, yang seperti yang saya paparkan tadi. Bisa dijelaskan juga orang di rumah. Iya, suruh nih keluarga tak baca-baca. Kalau misalnya dia bertanya, bagaimana itu caranya batuk efektif? Nah, kan tadi bisa nih kita peragakan nih di rumah tak, begitu ibu ya. Terima kasih. Begitu ya. Terima kasih juga ibu atas waktu yang telah diberikan pada saya. Ya, saya pamit nih dulu ibu di. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.